မိတ်ဆွေသူတော်စင်အပေါင်းတို့ မနက်တိုင်းတွင် ကံပွင့်လက်ပွင့် စီးပွားရေးတက်ကြပါစေ။ ဈေးရောင်းဈေးဝယ်များ အဆင်ပြေရှုံးမွေ၍ အောင်မြင်မှုများ ရရှိကြပါစေ။ ရွှေငွေစည်းစိမ်ရတနာများသည်လည်း တနေ့တခြား ဒိအလားသို့ တိုးပွားနိုင်ကြပါစေ။ ရှင်သီဝရီ လက်ပွင့်စေဂါရာတော်မြတ်ကြီး Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလီ သမဟာနာမံ sabbalābhaṃ pavattati, tejasā ānubhāvena sabbe hontu piyā mama. သီဝလီ သမဟာဝိယော ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapada pūjarantu. သီဝလီ nāmadheyena mama sire ṭhāpetvāna samudīpamaṇḍalena seyyo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလီ သမဟာနာမံ indā devā sabrahmakā manussā puriso iddhi mahālābhaṃ bhavissati. သီဝလီ သမဟာလဘ nānādesi varaṃ varaṃ idhampi pūjitaṃ tesi mahāsukhaṃ bhavissati. Vanaṃ dhanaṃ sukhaṃ kitti anāmaraṃ bhave bhave. Dvāroke devā nidānaṃ sabbakoṭā vinassantu. သီဝလီ သမဟာလဘ sabbalābhaṃ bhavissati, tejasā ānubhāvena sadā hontu piyā mama. သီဝလီ သမဟာဝိယော ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapada pūjarantu. သီဝလီ သမဟာဝိယော mama sire ṭhāpetvāna maṇḍitena seyyo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလီ သမဟာဝိယော devamanussapūjito so raho passiyādinaṃ mahālābhaṃ karotu me. ရှင်သီဝလီ စေဂါထာတော်၏ ပါဠိအနက်တော် မဟာနာမံ ရှစ်ဘုံရှစ်ကံ စီမံရှိ၍ ပိုလျှင်လတ်သံမြူတို့အားဖြင့် ကြီးကျယ်မြင့်မြတ်တော်မူမေထသော သီဝလီ သမဟာလဘ မညှိုးလွန်ကျိုး၍ တကိုယ် ဣတိ အစဉ်ရှိသည့် ရှင်သီဝလီ မထေရမြတ်သည်လည်း မဟာလဘ သုမတုတံ ရှစ်ဘုံကံကြောင့် အမှန်ဖြစ်လာပြမြတ်သော လရတနာတို့သည် ဘဝိသတိ မြတ်စွာ လူပါအံ့ဩရအောင် ပြည့်ဝစုံစွာ ဖြစ်ပေါ်၍ လာပါပေ၏။ ဧယသ လဘ မညှိုးလွန်ပြည့်ဖြိုးသည့် တကိုယ်ကြီးလတ်တို့ ရှင်သီဝလီ မထေရမြတ်၏ အာနုဘာဝေန တကိုယ်တော်အစုံ ဂုဏ်တော်ဟုံတို့ကြောင့် သဗ္ဗစေလူနံ မကြွင်းဗြဟ္မာမင်းနှင့် ခပ်သိမ်းဥသိုလ်လုံးစုံကုန်သောသူတို့သည် မမ ကောင်းမြတ်စိတ်ဓာတ် ဓိဋ္ဌာန်နှင့် အမှန်အားထုတ်အကျွန်ုပ်အား ပိယံ မေတ္တာရည်မို့ တည်၍တို့သို့ မြတ်နိုးခင်မင်လွန်ချစ်ခင်သည် ဟောတု ဘဝတု အမြဲမသွေ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သီဝလီ သမဟာဘုံကံ ကြီးမားလွန်များပြား၍ ဘုရားသို့မှ အံ့ဩရသဖြင့် လဘသိတ္တိ လွန်ပြည့်သည့် ရှင်သီဝလီ အမည်ရှိသော မထေရမြတ်သည်ကား မဟာဝိယော တရားမယုတ်အမှားမလုပ်ဘဲ အားထုတ်သော ဝီရိယလည်း ရှိတော်မူပါပေ၏။ ယေယေ ရာဇသတ္တင် ပြည်ရှင်မင်းနှင့် ခပ်သိမ်းဥသိုလ်လုံးစုံကုန်သော အကြင်အကြင်သူတို့သည် မံ ရှင်သီဝလီ အရှင်ဟုထိုက်တင့်၍ နေ့စဉ်မှန်မို့ အကျွန်ုပ်ကို ပိယံ မေတ္တာရည်မို့ တည်၍တို့သို့ ချစ်ခင်လေးမြတ်မေတ္တာဓာတ်ဖြင့် ပဿန္တု ကြည်ပြရွှင်ပြမမေ့ကြဘဲ တွေ့ကြလုံးစုံမြင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ တေတေ တွေ့မြင်သမျှ ထိုထိုသို့ မိတ်သင်္ဂဟတို့သည် ပရမံ မူစိတ်မဝင် ရှိစိတ်ရွှင်၍ ခင်မင်အားသည် မြင့်မြတ်သော မေတ္တာရင်းနှီးဖြင့် passantu ကြည်လင်ညွတ်နုစို စိတ်မြူး၍ အတူမသွင်မြင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Janapāda ပြည်သူပြည်သား မေတ္တာပွား၍ များသောသူတို့သည် pūjarantu ကြည်လင်ရိုးကျိုးမပြတ်တိုး၍ မြတ်နိုးပူဇော်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sīvalī nāma ထေနံ ဘုန်းကံလမ်းပိုလွန်ပြည့်ဖြိုး၍ ကောင်းကျိုးစုံမည် mahiddhina ကိတ္တိကျော်ကြားတို့ သီဝလီအမည်ရှိသော ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် mama သီဝလီကို လွမ်းကြည်ညို၍ လုံခြုံမြောက်ကို တပည့်တော်တို့သည် dīthaṅge စမုတ်ကျောင်းတော်အတွင်း မရိုးလျောင်းပျော်ရွှင်ဖို့ ဦးခေါင်းတော်ပလ္လင်တွင်၌ ṭhāpetvāna အမြဲမပြတ် လေးပါးနှင့်ဖြင့် ရပ်တန့်ကြည်ဖြူတည်တော်မူ၍ samuddiparmallena ယူဇနာ 10,000 ဖြင့် မြညောင်း၍ အပေါင်းစုံလင် စမုဒ္ဒိပါကျွန်းပြင်၌ seyyaṃ မဏ္ဍံ ကောဋိတလနံ အကျိတ်နှင့် လတ်တိုက်ကျုံပြီး မဟိတ္တိကြောင့် သိဒ္ဓိပေါင်းလျံအောင် မေတ္တာဓာတ်ဖြင့် သုခဝဟံ ကျန်းမာမရွေး လမ်းပြလင်း၍ ချမ်းသာခြင်းကို ရွက်ဆောင်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Hotu bhavatu သီဝလီတော်ကို သိကြည်နိုး၍ ကောင်းကျိုးစုံစွာ ဖြစ်ပေါ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သီဝလီစ ဘုရားလုံးပါရှင် အံ့ဩရ၍ ရတနာကိတ္တိအမည်ရှိသော ရှင်သီဝလီမထေရမြတ်သည်ကား မဟာနာမ တရင်ခါ ရလလဘ နာမည်ကျော်ဟိ မြင့်မြတ်သောအမည်လည်း ကြီးတော်မူပါပေထ၏။ တသာ ထေရသာ ထိုရှင်သီဝလီမထေရမြတ်၏ တန်ခိုးတော်အားထုတ်ဖို့တို့ကြောင့် သဗ္ဗြဟ္မကံ ဗြဟ္မာ 20 အသွေးသွေးနှင့်တကွ ဖြစ်သော ဣန္ဒဒေဝ စတုမဟာသာဝတိသာ၌ အဂသနေ သိကြားမင်းသည်၎င်း၊ မနုဿပုရိသော မနုဿပုရိသော ဣန္ဒိစ လူဘုံပျိုပါ လူယောက်ျားနှင့် များပြားစွာလာ လူမိန်းမတို့သည်၎င်း၊ မဟာလဘံ မပြတ်တို့က မြတ်နိုးစရာတို့ဖြင့် လလဘ မိုးရွာသွန်းပြုခြင်းသည် ဘဝေတတိ စိတ်ရွှင်ပီတိ ဘဝင်ကြီးအောင် စုံစုံသာ ဖြစ်မလာပဲ ဖြစ်ပါစေတည်း။ သီဝလီစ ရဟန်းသံဃာ သိန်းရှစ်သန်းကို သွန်ခွာလုံလောက်အောင် လိုမောက်ပြည့်စုံ များမြောက်စွာ လှူနိုင်ခြင်းသော ရှိတော်မူပေတတ်သော ရှင်သီဝလီမထေရမြတ်သည်ကား နာနာဝရံဝရံ အံ့ဩချီးကျူးမကြုံဘူးအောင် အထူးထူးအပြားပြား များပြားမြင့်မြတ်လှသော မဟာလဘံ သုံးစားမကုန် အားလုံးကြုံ၍ပြည့်စုံသော လလဘတို့ကို တေသည် ယုံကြည်အားထား လူအများကို တရားပိုင်ပိုင် ပေးစွမ်းနိုင်ပါပေ၏။ ပူဇိတံ ယုံကြည်မပြတ် ပူဇော်အပ်သော ဣဒံပိ မွန်မြတ်စွာလာ၏သော သဘောရှိသော လလဘဟူသည်များကို တေသည် အေးချမ်းပိုင်ပိုင် ဘေးကျန်မလိုက်ဘဲ ပေးစွမ်းနိုင်ပါပေ၏။ တသာ ထေရသာ ထိုရှင်သီဝလီမထေရမြတ်၏ အာနုဘာဝေန စုံမျိုးကို ဂုဏ်တို့ကြောင့် မဟာသုခ ရွှင်ငွေစိတ်ကြောင့် တည်တည်တောက်၍ များများဥစ္စာ ကောင်းမြတ်သော စည်းစိမ်ချမ်းသာတို့သည် ဘဝေတတိ ရှင်သီဝလီနေ့တိုင်းမှ၍ ထာဝရစုံစွာ ဖြစ်မလာပဲ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ မမိတ်ဆွေသူတော်စင်ပေါင်းတို့ ကံပွဲလက်ပွဲစီးပွားရေး တက်စေဖို့အလို့ငှာ ဘုရားဂုဏ်တော်ကိုးပါး တရားဂုဏ်တော်ခြောက်ပါး သံဃာဂုဏ်တော်ကိုးပါး သမ္ဗုဒ္ဓခြောက်ဂါထာတို့မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူလေကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū Anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. ဘုရားဂုဏ်တော် 6 ပါး စကားတော် ဘဂဝတော ဓမ္မော sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. သံဃာဂုဏ်တော် 9 ပါး စုပဋိပန္နော ဘဂဝတော သာဝကသံဃော ဥဇုပဋိပန္နော ဘဂဝတော သာဝကသံဃော ညဏပဋိပန္နော ဘဂဝတော သာဝကသံဃော သာမီဇိပဋိပန္နော ဘဂဝတော သာဝကသံဃော yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အရှေ့ကျွန်သမ္ဗုဒေ ဂါထာတော်များကြီး သမ္ဗုဒေ aṭṭhavīsañca sabbadesa sabbaguṇaṃ sabbasukhaṃ labhatu me. Saravisaraṃ siriṃ saraññeca buddhamātecca sabbaññutañāṇavaraṃ sabbasatthu sabbabalaṃ vinassantu asesato. အနောက်ကျွန်သမ္ဗုဒေ ဂါထာတော်များကြီး သမ္ဗုဒေ aṭṭhavīsañca dvāvīsañca ime buddhā ekādasā sabbe buddhā dvādasīsañca mahābuddho piṃsavīsa buddhā 19 desitā buddhabhāvanā. Etena buddhaguṇena tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. တောင်ကျွန်သမ္ဗုဒေ ဂါထာတော်များကြီး သမ္ဗုဒေ aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake piṃsasatasahassanti namāmi sirasāmahaṃ. Appakāvarukkhageghānantāni buddhā jinā tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. မြောက်ကျွန်သမ္ဗုဒေ ဂါထာတော်များကြီး သမ္ဗုဒေ aṭṭhavīsañca piṃsasatasahassanti dvādasañca sahassake gaṅgāyaṃ suddhavālukasomane parājetvā mahāpure namāmi sirasāmahaṃ. Tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အောင်သမ္ဗုဒေ ဂါထာတော်များကြီး သမ္ဗုဒေ aṭṭhavīsati mama kessanti purato pañca buddhā mahātejo mama sitesi saddati dibbādidaṃ maṃ rakkhantu me jayamaṅgalaṃ. Ekaṃ sabbepime ca namāmi guṇe appaṭipuggale ariyānañca sabbesaṃ sāvakānañca sabbaso. သီဟိုကျွန်သမ္ဗုဒေ ဂါထာတော်များကြီး Buddhānuṇā mariyaṃ susaṅkhare buddhānuṇā suārāti saṅkhare buddhā ariyake pakkhullaka kappake vandāmi te jini rakkhaṃ me ahaṃ. ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ ကံပွင့်လက်ပွင့် စီးပွားရေး တက်စေဖို့ အလို့ငှာ ဘုရားဂုဏ်တော် 9 ပါး၊ တရားဂုဏ်တော် 6 ပါး၊ သံဃာဂုဏ်တော် 9 ပါး၊ သမ္ဗုဒေ ခြောက်ဂါထာတို့ မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ် ရွတ်ဖတ် ပူဇော် နာယူလည် ကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. တရားဂုဏ်တော် 6 ပါး သက္ကာတော bhagavato dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Saṅghaguṇo kho pato paṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အရှေ့ကျွန်း သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca sabbadesā sabbaguṇaṃ sabbasukhaṃ labhatu me. Saraṃ visāraṃ siriṃ saraṇaṃ buddhamahatejaṃ sabbaññutañāṇavaraṃ sabbasatthu sabbabalaṃ vinassantu asesato. အနောက်ကျွန်း သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvāvīsañca ime buddhā ekādasā sabbe buddhā dvādasīsañca mahābuddho piṃsavīsa buddhānaṃ desitā buddhabhāvanā. Etena buddhaguṇena tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. တောင်ကျွန်း သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake piṃsasatasahassanti namāmi sirasāmahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā anantā nibbutā jinā tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. မြောက်ကျွန်း သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca piṃsasatasahassanti dvādasañca sahassake gaṅgāyaṃ suddhavālukasone parājetvā mahāpabbaṃ namāmi sirasāmahaṃ. Tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အောင် သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsati mama gacchati purato pañca buddhā mahātejo mamātītesi saddati. Dipatitaṃ maṃ rakkhantu me jayamaṅgalaṃ ekakaṃ. Sabbepime ca namāmi guṇe appaṭipuggale ariyānañca sabbesaṃ sāvakānañca sabbaso. သီဟိုကျွန်း သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Buddhānuṇāmariya susaṅkhare buddhānuṇā suhala tisaṅkhare buddhā ariyake paggoḷaka kappake vandāmi te jine rakkhambe ahaṃ. သူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ တဏှာ သိဒ္ဓိ ဆန်းတဲ့ ကံနဲ့ယှဉ်သော မဟာဝိရပမန္တတော်မြတ်ကြီး၊ ဤမဟာဝိရပမန္တတော်မြတ်ကို 29 ခေါက် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူလိုက်ကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Svākkhāto bhagavato dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Samādhiripañca sīlaṃ aṭṭhaṅgami sudesitaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na jīvitantarapi kātuṃ buddhassa kenaci, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na ñāṇantaropi kātuṃ buddhassa kenaci, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na rasmiantarapi kātuṃ buddhassa kenaci, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Buddho bhisajjakāyopi nahi tirohitasudānaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sattā me buddhaseṭṭhā me saṅgho natthi sabbadā, etena saccavajjena sotthi me hotu sataṃ, sotthi me, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sattā me dhammaseṭṭhā me saṅgho natthi sabbadā, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sattā me saṅghaseṭṭhā me saṅgho natthi sabbadā, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, hitaṃ saraṇaṃ upemi, matisaṅkhā na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayatanā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, hitaṃ saraṇaṃ upemi, matisaṅkhā na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayatanā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, hitaṃ saraṇaṃ upemi, matisaṅkhā na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayatanā. Mahāverapamāṇaṃ niṭṭhitaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Svākkhāto bhagavato dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sā Sammāsambuddhi paṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Samādhiripañca sīlaṃ aṭṭhaṅgami sudesitaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na jīvitaṃ tarāpi kātuṃ buddhassa kenaci, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na ñāṇaṃ tarāpi kātuṃ buddhassa kenaci, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na rasmiṃ antarāpi kātuṃ buddhassa kenaci, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Buddho bhisajjakāyopi nahi tirohitasudānaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sadā me buddhaseṭṭho me saṅgho natthi sabbadā. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Sotthi me. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sadā me dhammaseṭṭho me saṅgho natthi sabbadā. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sadā me saṅghaseṭṭho me saṅgho natthi sabbadā. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, hitaṃ saraṇaṃ upemi, matisaṅkhā na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayatanā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, hitaṃ saraṇaṃ upemi, matisaṅkhā na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayatanā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, hitaṃ saraṇaṃ upemi, matisaṅkhā na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayatanā. Mahāverapamāṇanikkhitaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Svākkhāto bhagavato dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sabbātiriṃsañca sīlaṃ aṭṭhaṅgami sudeśitaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Nājīvitantarapi kātuṃ buddhassa kenaci. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Nañāṇantarapi kātuṃ buddhassa kenaci. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Narasmimantarapi kātuṃ buddhassa kenaci. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Buddho bhishaggo pinahi tilohitasudānaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sadā me buddhaseṭṭho me saraṇo natthi sabbadā. Etena saccavajjena sotthi me hotu sataṃ. Sotthi me. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sadā me dhammaseṭṭho me saraṇo natthi sabbadā. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sadā me saṅghaseṭṭho me saraṇo natthi sabbadā. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, hitaṃ saraṇaṃ pubbehi mrigaṅga na vessati. Etena saccavajjena pavassantu sattāyatanaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, hitaṃ saraṇaṃ pubbehi mrigaṅga na vessati. Etena saccavajjena pavassantu sattāyatanaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, hitaṃ saraṇaṃ pubbehi mrigaṅga na vessati. Etena saccavajjena pavassantu sattāyatanaṃ. Mahāverappamāṇanikkhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Surāverapasissāmānandomyaku နေ့စဉ်အိပ်ရာထ ကိုယ်ခေါ် ရာဝင်ကိုယ်ခေါ် အမြဲပူဇော်၍ မိတ်ဆွေတို့ရဲ့ ဘဝမှာ ရတနာရွှေမိုး ငွေမိုး ဝတ်ကျော်သွန်းဖြိုးကြပါစေ။ Kiṃsamārīcito nātho patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena suriyo me hotu saṅkappo. Buddho dhammo ca saṅgho ca seṭṭho lokato sabbadā, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena suriyo me hotu saṅkappo. Buddho paccekabuddho ca arahaṃ aggasāvakā, dukkhaṃ vata nibbānaṃ laddhā parinibbānanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena suriyo me hotu saṅkappo. Buddho me saraṇaṃ varaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, natthi me saraṇaṃ aññaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena suriyo me hotu saṅkappo. Buddhaṃ tisaraṇaṃ gataṃ, tisaranādhi sacchadhammaṃ, Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena jaya me hotu saṅkappo. Nakkhattayakkhaā caranti tattha candimā suriyaṃ suvaṃ caranti visuddhā bandhanti kāmāvacaraṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena jaya me hotu saṅkappo. Natthi natthi mahāgaṅgā anantaṭṭhānañca sabbadā. Tavanti ca sabbadagā. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena jaya me hotu saṅkappo. Saraṃ saramācittaṃ nāḷānirāḷamahāunnataṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena jaya me hotu saṅkappo. Cittassa puthujjanariyassa yathā dhammaṃ vasayanti sugatikaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena jaya me hotu saṅkappo. Āhārena diṭṭhasaddhā nissadā aviññāṇagatā. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena jaya me hotu saṅkappo. Yathā cātucchaye kāmā na duggati ca sabbadā. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena jaya me hotu saṅkappo. Paṭhabyā satta dugghati nābhitaranti paṭhavī. Sakaṃ vāyu paramāya. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena jaya me hotu saṅkappo. Jāti jarāti dhammehi abhibhūteva yadajjhā. Anāraddhadhammadvāraṃ na te labhanti nibbānaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena jaya me hotu saṅkappo. Buddhaṃ saraṇaṃ gathā te jānanti saccadhammaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena jaya me hotu saṅkappo. Nakkhattayakkhaā caranti tattha candimā suriyaṃ. Budhaṃ caranti visuddhā bandhanti kāmāvacaraṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena jaya me hotu saṅkappo. Natthi natthi mahāgaṅgā anantaṭṭhānañca sabbadā. Tavanti ca sabbadagā. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena jaya me hotu saṅkappo. Sayaṃ sayamācitaṃ nirāḷamahāunnataṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena jaya me hotu saṅkappo. Etena saccavajjena jaya me hotu saṅkappo. Dhammadvāraṃ anāraddhaṃ gahigāmantike rataṃ. Cattāri devakhettani na parivajjanti ye sattā, na te labhanti nibbānaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena jayo me hotu saṅkappo. Yadanakkhattayakkhaṃ devamāhātthiyātiṃ orasanti. Yadanakkhattayakkhaṃ devā patiṭṭhitā saṭṭhāpi ca. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena jayo me hotu saṅkappo. Suṇā vedabhāsissamaṇaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သုရဝေရပသစ္စာမန္တန်တော်မြတ်ကို နေ့စဉ် အိပ်ရာထ ခုခါ၊ ယာဝင်ခုခါ အမြဲပူဇော်ရင် မိတ်ဆွေတို့ရဲ့ဘဝမှာ ရတနာရွှေမိုးငွေမိုး ဝတ်ကျော်သွန်းဖြိုးကြပါစေ။ Kiṃsamārasito nātho bhaddo sammodi uttamaṃ, etena tissavasena sotthi me hotu sabbadā. Etena tissavasena seyyo me hotu saṅkappo. Buddho dhammo ca saṅgho ca seṭṭho lokato sabbadā, etena tissavasena sotthi me hotu sabbadā. Etena tissavasena seyyo me hotu saṅkappo. Buddho paccekabuddhassa arahaṃ aggasāvakaṃ, sudukkhaṃ vata nibbānaṃ laddhā parinibbānanti. Etena tissavasena sotthi me hotu sabbadā. Etena tissavasena seyyo me hotu saṅkappo. Buddho me saraṇaṃ varaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, natthi me saraṇaṃ aññaṃ. Etena tissavasena sotthi me hotu sabbadā. Etena tissavasena seyyo me hotu saṅkappo. Buddhādiṃ saraṇaṃ gatā, te jānanti tissaddhammaṃ. Etena tissavasena sotthi me hotu sabbadā. Etena tissavasena seyyo me hotu saṅkappo. Nakkhattaṃ disā saranti, tattha candimā suriyo, dhruvaṃ saranti vidhā, bandhanti kamavacarā. Etena tissavasena sotthi me hotu sabbadā. Etena tissavasena seyyo me hotu saṅkappo. Natthi nāṭimakaṅkha nanda-dānañca sabbadā, savanti ca sabbadakkhā. Etena tissavasena sotthi me hotu sabbadā. Etena tissavasena seyyo me hotu saṅkappo. Tāraṃ tāramāsitā nāḷānīrāḷamahāunnataṃ. Etena tissavasena sotthi me hotu sabbadā. Etena tissavasena seyyo me hotu saṅkappo. Chattassa puthujjana ariyassa yathā dhammaṃ vasaṃ yanti sugatikaṃ. Etena tissavasena sotthi me hotu sabbadā. Etena tissavasena seyyo me hotu saṅkappo. Āhārena diṭṭhasaddhā nissadā aviññāṇagatā. Etena tissavasena sotthi me hotu sabbadā. Etena tissavasena seyyo me hotu saṅkappo. Yathā dhātuṃ sāyikāma na duggatiṃ sabbadā. Etena tissavasena sotthi me hotu sabbadā. Etena tissavasena seyyo me hotu saṅkappo. Paṭhabyā satta rukkhāti nābhitaranti paṭhavī, sakaṃ vāyūparamāya. Etena tissavasena sotthi me hotu sabbadā. Etena tissavasena seyyo me hotu saṅkappo. Jāti jarāti dhammehi abhibhūteva yadajjhā, anāraddhadhammadvāraṃ na te labhanti nibbānaṃ. Etena tissavasena sotthi me hotu sabbadā. Etena tissavasena seyyo me hotu saṅkappo. Buddhādiṃ saraṇaṃ gatā te jānanti tissaddhammaṃ. Etena tissavasena sotthi me hotu sabbadā. Etena tissavasena seyyo me hotu saṅkappo. Nakkhattaṃ disā saranti, tattha candimā suriyo, buddhaṃ saranti vidhā. Bhaṇḍanti kamavasaraṃ. Etena tissavasena sotthi me hotu sabbadā. Etena tissavasena seyyo me hotu saṅkappo. Natthi natthi mahāgaṅgā nānādānañca sabbadā. Sabbāvanīca sabbaṭṭhakā. Etena tissavasena sotthi me hotu sabbadā. Etena tissavasena seyyo me hotu saṅkappo. Seyya seyya mahāsītā nīrajamahāuddhatā. Etena tissavasena sotthi me hotu sabbadā. Etena tissavasena seyyo me hotu saṅkappo. Etena tissavasena seyyo me hotu saṅkappo. Dhammādvāraṃ anāraṭṭhā gehigāmātikāyaratā. Cattāri yeva sīsāni na parivajjanti ye sattā, na te labhanti nibbānaṃ. Etena tissavasena sotthi me hotu sabbadā. Etena tissavasena seyyo me hotu saṅkappo. Yaraṇakāṇīsīdeva mahāṭṭhānti orasati. Yaraṇakāṇīsīdeva patiṭṭhitā saṭṭhāpi ca. Etena tissavasena sotthi me hotu sabbadā. Etena tissavasena seyyo me hotu saṅkappo. Suṇāvedappaṭissamannaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ယာဉ်သီဝရီ ဆယ်ဂန္ဓာတော်မြတ်ကြီး၊ သီဝရီဆာမဟာလမ်းပန်း သဗ္ဗလမ်းပန်းပွဲ သတိထေယသာ အနုဘာဝေန sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝရီဆာမဟာဝိယော ယေယေ passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ saraṇaṃ pādampūjayantu. သီဝရီနာမထေယနာ mama sire ṭhapetvāna samudīpamaṇḍale nāseyyo māraṃ sukhāvahaṃ. သီဝရီဆာမဟာလမ်းပန်း အိန္ဒဒေဝ စပ်ဗြဟ္မာဂါမ မနုဿပုရိသော ဣဒ္ဓိမဟာလမ်းပန်းပွဲ သတိ။ သီဝရီဆာမဟာလမ်းပန်း ဒါန တေသိ ဝရံ ဝရံ idampi pūjitaṃ တေသိ မဟာသုခပွဲ သတိ။ ဝဏ္ဏံ ဒန္တသုခ ဂိတ္တိ အနမရံ ဘဝေ ဘဝေ တဝ ရုက္ခေ ဒေဝါ တိသာ သဗ္ဗ ကောဓ ဝိနဿန္တု။ သီဝရီဆာမဟာလမ်းပန်း သဗ္ဗလမ်းပန်းပွဲ သတိထေယသာ အနုဘာဝေန သဒ္ဓါ ဟောတု ပိယမမ။ သီဝရီဆာမဟာထေယော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု မံ ပိယံ စရဏပဒံ ပူဇရန္တု။ သီဝရီဆာမဟာထေယော မမ သိရေ ဌာပေတွာန မန္တိတေ နေသယော မန္တဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ။ သီဝရီဆာမဟာထေယော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောရဟော ပစ္စယံ ဒိဏံ မဟာလဘံ ကရောတု မေ။ တောင်းကျော် သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ သမ္ဗုဒ္ဓေ အဋ္ဌဝီ တိဿ ဒွါရ တိဿ သဟဿကေ၊ ပဉ္စ သရ သဟဿာနိ နမာမိ သိယသမံ။ အဗ္ဘဂါ ဝါလုဃာ ဂင်္ဂါ နန္ဒာ နိဗ္ဗုဒ စိဏံ။ တေသံ ဓမ္မေစ သံဃေစ အာဒရေန နမာမဟံ။ နမကာရာနုဘာဝေန ဟိတွာ သဗ္ဗေ ဥပဒ္ဒဝေ အနေကာ ဒွါရ ဘိဝိနဿန္တု အသေသတော။ ဘုရားကိုယ်တော်ဆု နမောတဿ ပူဇော်ကတုခံ။ နမောတဿ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ။ နမောတဿ ဝိပါသိတ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ။ နမောတဿ သိခိတ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ။ နမောတဿ ဝေဿဗုဒ္ဓ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ။ နမောတဿ ကကုသန္တဿ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ။ နမောတဿ ဂေါတဂမနဿ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ။ နမောတဿ ကဿပဿ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ။ Namo tassa gotamattha bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. တဂါထာလျှင် အဘို့ 100000 ထိုက်တန်သော နတ်ရှင်အဘို့ 100000 ထိုက်သော ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sakkhiṃ devamānassa sabbīhi honti samāgamo, tānaṃ bālīti saṅghanti na sambhipūsagamo. Sabbe yāva samādiṭṭhā sabbe kuviṭṭhā saddamasattha saddamaviññāya seyyo hoti na pāpiyo. Jayati virajaratha tusitato tiriyañpi seyyaṃ upatti tirisaṃ dhammo na seyyaṃ upatti sāto avesambhipūtayāti. Nabhaṃsa duye paṭhaviṃ sa duye pāya samuddhassa sadā uduye tato ave duye tiriyaṃ unnati tirisaṃ dhammo atirisaṃ rājā. လိုသောဆုများအလို ဖြစ်စေသော အနန္တသုခချမ်းသာကြီး ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Buddho loke samuppanno hitāya sabbapāṇinaṃ. Dhammo loke samuppanno dukkhāya sabbapāṇinaṃ. Saṅgho loke samuppanno puññāya sabbapāṇinaṃ. Buddhatejena arimanto buddho me rakkhantu niccaṃ. Dhammatejena mahālābho dhammo me rakkhantu sadā. Saṅghatejena mahārājo saṅgho me rakkhantu dine. Namo te buddha viratu vippamudo tisappati samādapati panno same tassa me saraṇaṃ bhavaṃ. Arahaṃ buddho buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi akāliko dhammo dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi supaṭipanno saṅgho saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro nava saṅgho maggaphalaṇo issataṃ ratanattaraṃ. Tena tejena saṅghammo hotu me jayamaṅgalaṃ. မင်္ဂလာပေါင်းကိုဖြစ်စေသော bhavatu sabbamaṅgalaṃ သုတ်ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. ဘုရားဂုဏ်တော်ကိုပါ။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. တရားဂုဏ်တော်ခြောက်ပါး။ Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. သံဃာဂုဏ်တော်ယို ကိုးပါး။ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ရှင်သီဝလီ ဆယ်ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sīvalī samānabhaṃ sabbalābhaṃ bhavassi tejasānubhāvena sabbe hontu piyā mama. Sīvalī samāviyo ye ye passantu maṃ piyaṃ te te passantu paramaṃ jhānaṃ parāpujarantu. Sīvalī dhammatejena mama sīle ṭhapetvā na jambudīpamaṇḍale nāseyo māraṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī samānabhaṃ indadevāsabhyaggamanussapuriso iddhimānalābhaṃ bhavissati. Sīvalī samānabhaṃ nānātejī varaṃ varaṃ idampi pūjitaṃ tejī mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇaṃ dantaṃ sukhaṃ khayyanti annamānaṃ bhave bhave tāvāroge devā disā sabbā kodhā vinassantu. Sīvalī samānabhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. parittheyatthānubhāvena tadā hotu piya mama. Tipurisābhāteyo ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ, sanaparaṃ pusarantu. Tipurisābhāteyo mama tīre ṭhapetvāna manti, te te seyo manahaṃ vandāmi sabbadā. Tipurisābhāteyo devamanussapūjito, so raho tisiyādinamālabhaṃ karotu me. တောင်းကျိုးသမုဒ္ဒေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsatisahassānaṃ tisahassake, tisahassasatasahassāni namāmi tiyātamaṃ. Appakāvaḷukakīkaṇattanibbutadassinā, tesaṃ dhammesa saṅghesa ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. ဘုရားကိုယ်တော်ဆု Namo tassa ပူဇော်ကတုခံ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa vipassissa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa sikkhissa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa vessabhussa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa kakusandhassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa koṇāgamanassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa kassapassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa gotamassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. တဂါထာလျှင် အပို့ 1000 ထိုက်သော နတ်ရှင်အပို့ 1000 ထိုက်သော ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sakkhiṃ devamānassa sabbehi honti samāgamo, dānaṃ pāleti saṅgheti nāssa vippamussagamo. Sabbe yeva samādeṭṭha sabbe kuveṭṭha satthavā, satthaṃ saddhammaviññāya seyyo hoti na pāpiyo. Jayanti virajaratha sucinatho siriyampi jayaṃ upādi, saddhammo na jayaṃ upādi, santo avesāpi vivareyāti. Nabhaṃ sādhu ye paṭhaviṃ sādhu ye pāpaṃ samuttassa sadā hotu ye, tato ve duyādayaṃ vadāni saddhammo asareṇā rājā. လိုသောဆုများအလွန်ဖြစ်စေသော အနန္တသုခချမ်းသာကြီး ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Buddho loke samuppanno hitāya sabbapāṇinaṃ. Dhammo loke samuppanno sukhāya sabbapāṇinaṃ. Saṅgho loke samuppanno puññāya sabbapāṇinaṃ. Buddhatejena arimanto buddho me rakkhantu niccaṃ. Dhammatejena mahālābho dhammo me rakkhantu sadā. Saṅghatejena mahārājo saṅgho me rakkhantu dine. Namo te buddha virattu vibhābhūto tisappatti samādappaṭipanno samiṃ tassa me saraṇaṃ bhavaṃ. Arahaṃ buddho buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Akāliko dhammo dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno saṅgho saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro nava saṅgho maggaphalaṇo issataṃ ratanattaraṃ. Tena tejena saṅghammo hotu me jayamaṅgalaṃ. မင်္ဂလာပေါင်းကိုဖြစ်စေသော bhavatu sabbamaṅgalaṃ သုတ်ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. ဘုရားဂုဏ်တော်ကိုပါ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. တရားဂုဏ်တော်ခြောက်ပါး Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. သံဃဂုဏော ယော ကော ပသုပဋိပန္နော ဘဂဝတော သာဝကသံဃော၊ ဥဇုပဋိပန္နော ဘဂဝတော သာဝကသံဃော၊ ညာယပဋိပန္နော ဘဂဝတော သာဝကသံဃော၊ သာမီဇိပဋိပန္နော ဘဂဝတော သာဝကသံဃော၊ yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. မမိတ်ဆွေသူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ ရတနာရွှေမိုးငွေမိုးရွာသွန်းပျော်စေသော မဟာဝိဒ္ဓပမန္တတော်မြတ်ကြီးကို ယနေ့ ဒဏ္ဍသိဒ္ဓိနက္ခတ်ဆန်းနယ်ရှင်သောအခါ၌ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြပါကုန်စို့။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Svākkhāto bhagavato dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sammādiṭṭhi pañcasīlaṃ aṭṭhaṅgaṃ visuddhidesitaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na jīvitena naro bhikkhātuṃ buddhassa kenaci, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na ñāṇena naro bhikkhātuṃ buddhassa kenaci, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na rāsmiṃ naro bhikkhātuṃ buddhassa kenaci, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Buddho bhisajjāyopi natthi lohitasuddhānaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sātthā me buddhā serena saṃsaro natthi sabbadā, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sātthā me dhammaseṭṭhā saṃsaro natthi sabbadā, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sātthā me saṅghaseṭṭhā saṃsaro natthi sabbadā, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, hitaṃ saraṇaṃ upemi, matisaccakavādaketuṃ na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu saddayadanaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, hitaṃ saraṇaṃ upemi, matisaccakavādaketuṃ na vijjati. Etena saccavajjena pavattatu dantayatanaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etaṃ saraṇaṃ upemi, pariṅkaṃ anavajjati. Etena saccavajjena pavattatu dantayatanaṃ. Mahāverapamāṇā natthi etaṃ. Mettāsuttā ပရိတ်တရားတော် များကြီး ယဿာနုဘၣ်ဝတော ရက္ခ devā dassati bhīsanaṃ. Yaṅkiñci ceva durussajātaṃ rattiṃ devapattānito sukhaṃ supati sutto ca pāpā kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yattha jānaṃ padakkhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi thāvarā vā anavasesā dinnā vā ye va mānasā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamanurakkhaṃ ekaputtamanurakkhe evampi sabbabhūtesu mānasamvare aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmi mānasamvare aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. မိတ်ဆွေသူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ ရတနာရွှေမှုန်ငွေမှုန် ရွာသွန်းပြုံးစေသော မဟာဝေဒပမာဏတော် မြတ်ကြီးကို ယနေ့ ဓနသိဒ္ဓိနက္ခတ်ဆန်း နဲ့ယှဉ်သော အခါ၌ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြပါကုန်စို့။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Svākkhāto bhagavato dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sammādiṭṭhi paccasīlaṃ aṭṭhaṅgamiṃ sudesitaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na jīvitantaro bhikkhave buddhadākena. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na ñāṇantaro bhikkhave buddhadākena. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na rasmiantaro bhikkhave buddhadākena. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Buddho bhaisajjayo bhikkhūnaṃ tilokithāsudānaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sattā me buddhaseṭṭhāpi santāro natthi sabbadā. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sattā me dhammaseṭṭhāpi santāro natthi sabbadā. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sattā me saṅghaseṭṭhāpi santāro natthi sabbadā. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etaṃ saraṇaṃ upemi, matisaṅkhā na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayātanaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etaṃ saraṇaṃ upemi, matisaṅkhā na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayātanaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etaṃ saraṇaṃ upemi, matisaṅkhā na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayātanaṃ. Mahāverapamāṇaṭṭhitaṃ. မေတ္တာသုတ် ပရိတ် တရားတော်များကြီး ယဿာနုဘၣ်ဝတော ရက္ခ နေဝ ဒဒ္ဒတိ မီးသနာ။ Yaṅkiñci ceva anurujjhānaṃ rattiṃ devapattānito sukhaṃ supati, sutto ca pāpā kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yattha jānaṃ padakkhitamissa. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi sāsā vā thāvarā vanavasesā, thīnā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā cevāpajīvā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamanurakkhaṃ, ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃvare aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃvare aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. မဟာမိတ်ဆွေသူတော်စင်ပေါင်းတို့ ဝါတွင်းကာလ ပူဇော်ရန်ထူးကောင်းသော စီးပွားလာဘ်လာဘတိုးပွားစေသော နမိုလေးချက်စီးပွားတဲ့ နမိုငါးမျိုးစီးပွားတို့ ရှင်သီဝလိစေဂါရတို့မြတ်နဲ့ အရပ်ဆယ်မျက်နှာမှ လာလတတ်သော ဘေးရန်အပေါင်းများ ကင်းဝေးစေသော အရပ်ဆယ်မျက်နှာ စီးရှားဂါရတို့မြတ်ကြီး နမိုလေးချက်စီးပွားတက်စေသောဂါရတို့ Namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa, namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo ငါးမျိုး စီးပွားတိုးစေသော ဂါထာတော်။ Namo tassa, namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa, namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa, namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Arahato လူ၊ နတ်၊ ဗြဟ္မာ၊ သတ္တဝါတို့ ပူဇော်တုကို ခံတော်မူထိုက်သော မြတ်စွာဘုရား။ Sammāsambuddhassa လုံးစုံကုန်သော တရားတော်တို့ကို မပေါက်မပျက် ကိုယ်တော်တိုင် သိတော်မူပေတတ်သော Tassa bhagavato ထိုဘုန်းတော်ခြောက်ပါး သခင်ဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား namo ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမှု၍ ရှိခိုးပါ၏ရှင်ဘုရား။ Aṭṭhāno မှတပါး vedino ပညာရှိရှင်တော်မြတ်ဘုရား၏ vedena ပညာစွမ်းကြောင့် vedi စွမ်းပါကားကို ထင်ရှားသိခဲ့လေပြီ။ Ye tīvalisāyā တော်မြတ်ကြီး tīvalisāmahānāmaṃ သဗ္ဗlābhaṃ bhavettharī therā sānubhāvena sabbe hontu piyā mama. Tīvalisā mahāvīro ye ye passantu maṃ piyaṃ te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjarantu. Tīvalisā mahāthero mamāsīne ṭhāpetvāna jambudīpamaṇḍalena sayomanāṃ sukhāvahaṃ. Tīvalisā mahānāmaṃ indā devā sabrahmakā manussā puriso iti mahālābhaṃ bhavettharī. Tīvalisā mahālābhaṃ nānādesi varaṃ varaṃ idāmi pūjitaṃ tesi mahāsukhaṃ bhavettharī. Vaṇṇaṃ dānaṃ sukhaṃ khaddi anamānaṃ bhave bhave. Dāvāroge nivāsita samāgo ca vināsanu. Tīvalisā mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavettharī therā sānubhāvena sadā hontu piyā mama. Tīvalisā mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjarantu. Tīvalisā mahāthero mamāsīne ṭhāpetvāna maṇḍitene sayomanāṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Tīvalisā mahāthero devamanussapūjito so raho paccayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. အရပ်စင်မျက်နှာမှာ လှလတန်းသော ဘေးရန်များ ကင်းစင်လွတ်ပါစေဖို့ အလို့ငှာ အရပ်စင်မျက်နှာ ရှိကြ ဂန္ဓာတော်မြတ်ကြီး။ ဤအရပ်စင်မျက်နှာ ရှိကြ ဂန္ဓာတော်မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ် ပူဇော်ကြ၍ မိတ်ဆွေတို့ရဲ့ဘဝမှာ ဘေးအန္တရာယ်ပေါင်း ကင်းဝေးကြပါစေ။ လှလတန်းသော ဘေးများ ကင်းစင်လွတ်မြောက်ကြပါစေ။ Sabbe buddhā iddhipatā paccekānañca yā iddhi arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā khemapatā paccekānañca yo khemo arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jinapatā paccekānañca yo jino arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā lābhapatā paccekānañca yo lābho arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā tissabantā paccekānañca yo tisso arahantānañca tissena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tissena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā rasabantā paccekānañca yo raso arahantānañca tissena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā siribantā paccekānañca yā siri arahantānañca tissena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhibantā paccekānañca yā iddhi arahantānañca tissena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jhānappattā paccekānañca yaṃ jhānaṃ arahantānañca tissena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā niccapattā paccekānañca yaṃ niccaṃ arahantānañca tissena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ဓမ္မမိတ်ဆွေသူတော်စင်ပေါင်းတို့၊ ဝါတွင်းကာလ ပူဇော်ရန်ထူးကောင်းသော စီးပွားလာဘ်လာဘတိုးပွားစေသော နမိုလေးချက်စီးပွားတဲ့ နမိုငါးမျိုးစီးပွားတို့ ရှင်သီဝလီစေဂါရတို့မြတ်တဲ့ အရပ်ရှစ်မျက်နှာမှာ လာလတတ်သော ဘေးရန်အပေါင်းများ ကင်းဝေးစေသော အရပ်ရှစ်မျက်နှာ စည်းခြားကာရတို့မြတ်ကြီး၊ နမိုလေးချက်စီးပွားတက်စေသော ကာရတို့၊ Namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa, namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa, namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa, namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. နမိုငါးမျိုးစီးပွားတိုးစေသော ကာရတို့၊ Namo tassa, namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa, namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa, namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. အရဟံတော လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါတို့ ပူဇော်တုကို ခံတော်မူထိုက်သော မြတ်စွာဘုရား၊ sammāsambuddhassa လုံးစုံကုန်သော တရားတော်တို့ကို မဖောက်မပြန် ကိုယ်တော်တိုင် သိတော်မူပေတတ်သော tassa bhagavato ထိုဘုန်းတော်ခြောက်ပါး သခင်ဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား namo ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆွတ်မူ၍ ရှိခိုးပါ၏ရှင်ဘုရား။ Aṭṭhāno မှတပါး vedino ပညာရှိရှင်တော်မြတ်ဘုရား၏ vedena ပညာစွမ်းကြောင့် vedi စွမ်းပါကားကို ထင်ရှားသိခဲ့လေပြီ။ ရှင်သီဝလီစေဂါရတို့မြတ်ကြီး သီဝလီသာမနမံ သဗ္ဗလဘ္ဗံ ဘဝန္တိ ထေယသာ အနုဘဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယမမံ။ သီဝလီသာမ ဝိယော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု ပရမံ ဇန ဘဒ္ဒ ပုဇ္ဇရန္တု။ သီဝလီသာမ တေယော မမ သီလေ ဌာပေတွာန သမ္မုဒိပမန္တလေန စယော မန္တံ သုခံ ဝဟံ။ သီဝလီသာမ နမံ ဣန္ဒာ ဒေဝ သဗ္ဗမဂ္ဂ မနုဿာ ပုရိသော ဣဒိ မဟာလဘ္ဗံ ဘဝန္တိ။ သီဝလီ စ မဟာလာဘံ။ ဒါနတေတိ ဝရံ ဝရံ ဣဒာမိ ပုဇ္ဇိတံ တေတိ မဟာသုခံ မဝေသတိ။ ဝဏ္ဏံ ဒါနံ သုခံ ဂဟေတိ အတ္တမရံ ဘဝေ ဘဝေ။ တဝရုက္ခေ နိဝတ္တိသာ သမ ကောဓ ဝိနဿန္တု။ သီဝလီ စ မဟာလာဘံ။ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝေသတိ။ တေယဿ အာနုဘဝေန သဒႃ ဟောန္တု ပိယ မမ။ သီဝလီ စ မဟာတေယော။ ယေ ယေ ပသန္တု မံ ပိယံ တေ တေ ပသန္တု မံ ပိယံ စနပါဒ ပုဇ္ဇရန္တု။ သီဝလီ စ မဟာတေယော။ မမ သီလေ ဓမ္မေ ဒဝါန မန္တိတေ နေသေယော မန္တံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ။ သီဝလီ စ မဟာတေယော။ ဒေဝ မနုဿ ပုဇ္ဇိယော သော ရာဟော ပစ္စယာဒိနံ မဟာလာဘံ ကရောတု မေ။ အရပ်စင်မျက်နှာမှာ လှလတန်းသော ဘေးရန်များ ကင်းစင်လွတ်ပါစေဖို့ အလို့ငှာ အရပ်စင်မျက်နှာ စည်းခြားကန္တာတော်မြတ်ကြီး။ ဤအရပ်စင်မျက်နှာ စည်းခြားကန္တာတော်မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ် ပူဇော်ကြ၍ မိတ်ဆွေတို့ရဲ့ဘဝမှာ ဘေးအန္တရာယ်ပေါင်း ကင်းဝေးကြပါစေ။ လလတန်သော ဘေးများ ကင်းစင်လွတ်မြောက်ကြပါစေ။ Sabbe buddhā iddhipatā paccekānisāya iti arahantānissa tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā khemapatā paccekānisāya khemo arahantānissa tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jinapatā paccekānisāya jino arahantānissa tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā lābhapatā paccekānisāya lābho arahantānissa tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā tejapatā paccekānisāya tejo arahantānissa tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balapatā paccekānisāya balaṃ arahantānissa tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā rasapatā paccekānisāya raso arahantānissa tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā siripatā paccekānisāya siri arahantānissa tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhipatā paccekānisāya iddhi arahantānissa tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jhānapatā paccekānisāya jhānaṃ arahantānissa tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā niccaṃpatā paccekānisāya niccaṃ arahantānissa tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.